Sa zistwar bizar al vote dimans la paret inpe konplike. Mo explik twa. Dabor, poukwa vote? Alor wi, ena enn ta dimoun ki abitie dir, "Ayo, mo vot la pa pou servi nanye, sa les li." Avek ena enn ta zenes ki abitie dir, "E sa, zot tou parey sa, tir kaka met pete, mem zafer sa." Me vote, se inportan. Dabor, se enn oportinite pou ki nou kapav exprim nou lopinion. E se pa selman enn devwar, me se osi enn responsabilite. To panse to vot pa fer okenn diferans? Nek mazine si nou tou pans parey koumsa. Be enn ta dimoun pa pou al vote ditou. Lerla, mazinn twa ki kapav arive. Parti malin kapav vinn premie minis. Dezieman, vote, se osi inportan pou ki to exprim twa lor enn dezakor ki to ena avek to depite ouswa avek to gouvernman. Si par exanp, to pa dakor avek enn zafer ki'nn arive dan to sirkonskripsion, to kapav sanksionn enn depite an votan kont li. Oubien to kapav sanksionn lopozision avek ki to pa dakor ditou an votan pou le gouvernman. Se enn fason d'exprime to lopinion politik e se zis koumsa ki to lopinion kapav vremem konte. E anfin, vote, se osi enn fason pou ranfors nou demokrasi. Wi, parski Lil Moris, se enn pei demokratik. Si. Vremem. Ena bann pei dan lemond kot zot pa gagn drwa mem exprim zot lopinion, zot pa gagn drwa mem al vote. Nou, nou ena sa drwa la. Alor, anou servi li kouma bizin. Aster, ena enn ta parmi zot, petet zot zenn, e se petet premie fwa zot pe al vote. Kouma sa pase, kouma sa deroule, kapav personn pa finn explik zot. Sa osi mo pou explik twa zordi. Se dimans, le 10 novam, tou bann elekter pou bizin al dan bann sant de vot ki atribie a zot nom. Pou savwar kot sa zot bizin al vote, il suffit d'aller sur le site de la commission électorale. Zot pou gagn tou bann informasion lor la, ainsi que le voting room. Donk, kan zot ariv dan sa lekol kot zot pe al vote la, make sure ki zot pe rant dan bon lasal kot zot nom inn anrezistre. Answit, zot pou gagn enn biltin de vot ki enn dimoun pou donn zot. Zot al dan enn ti kwin, an prinsip dan enn ti zafer inpe an karton. Lerla, zot kapav met zot lakrwa akote bann sinbol ki zot anvi vote. Pou ena enn lalis sinbol diferan avek bann lalis kandida depandan kot sa zot pe vote. Par exanp, dan triole ena sipa komie kandida. Atansion, li bien inportan ki kan zot met zot lakrwa, zot met li dan sa ti kare vid akote sinbol la. Pa met li pli lwin ou met li anba ou rey enn non ou sipa ki. Non, parski si zot rey enn zafer lor biltin de vot, zot biltin pou konsidere kom etan nil. Donk zot vot pa'nn konte. Donk zot inn vwayaze, zot inn ariv la pou nanye. Donk zis met zot lakrwa akote sinbol ki zot pe vote. A Moris, nou sistem, li baze sur le first past the post. Alor, ki sa ve dir exakteman? Sa ve dir ki dan tou bann kandida ki ena dan sak sirkonskripsion, se le trwa premie kandida ki'nn gagn pli boukou vot ki pou dezigne kom depite de la sirkonskripsion. Alor, sa dimans la, pa rat to sans. Fer to swa, al vote, e montre ki to kapav fer tann to lavwa pou lavenir nou pei. Nou pei, li dan to lame osi sa. Alor, pa rat sa lokazion la. Mo espere ki kan to pou met to trwa lakrwa lor to biltin de vot, to pou fier, to pou dir, "Mwa, mo'nn vote." Il est aussi recommandé d'aller voter de bonne heure. Koumsa, zot pa pou gagn okenn sans krwaz bann espes ti lespri ki vinn donn zot enn de biye, apre dir zot, "Eh, vot pou mo kandida, silteple." Non. Allez voter de bonne heure, avec votre conscience, avec zot lespri, et surtout dans le respect et dans l'amour de votre pays.